Vacancy kardom kadu kawe karbitish 2.0 YouTube channel long ke langara do ana fans tami la pen pinira so video long nani tumhan ke 1p mate na ke than ponji la bangke TET result aputha senang than pachini ponikpo kumantu arni si TET result ki pi ponji la pen ko son si result ka chelang poneng jima la so details la bangke non nali tum la so video long si thek pon long ikpo nali tum la so YouTube channel along jong sinang ka homri milang pule ka chinghon pen nali tum subscribe igon la pen video nali tum share ponigon tande non pathek pen TET result aputhak le lang pononang lapen chethan pononang tangdenon pathek pen chethan pononang kedam tang ho Directorate of Secondary Education mate DSE Assam hin pen stami Teacher Eligibility Test cum Recruitment Test 2024 aparman kapik lang pondo lapen hol ladak stame kadu ka pen 1,487 postgraduate teachers lapen 8,230 graduate teachers art science lapen Hindi Sanskrit atumapan kapik lang pondo hala sohot lapen exam stame to iglo lapen exam tok det pen puthot non bangki dag result ki klang jia det stame pathik pon edlo sinon lo so puthak lang pon onang lapen ladaki tok pon candidates who appear in the Assam TET examination may accordingly check their result as well as mark sheet from the official DSE website. Also, all the appearing candidates may check their result in this page too. Lapenali tum result ke langji upon DSE official website long sedam nang po. Lapenon result komentar ni si klang pon jima la soputhak lang ponona. Lapen name of exam lapanali tum chini pon ikot TET Recruitment Test 2024 lapen date of exam kapado labangke lasoning kan 19 January 2025 bahut si kapado pon iglo lapen name of post labangke graduate teacher GT lapen post graduate teacher mate PGT atau masih kapado pon lo lapen dak pangrumpet pen lahini graduate teacher lapen post graduate teacher pangrumpet pen 9,717 an apus kapik lang pondo lapen name of department labang kenali tum chini ponikpo Directorate of Secondary Education Assam lapen type of exam hola sut kapado pon labang ke written test mate OMR basis sipado pon iglo lapen hola sut exam center kapado pon labang kenali tum thek ponongji Kachar Dubri diakta Dibrugarh lapen Jorhat, Kamrup Mitro, Kokrajhar, lapen Lakhimpur, Nalbari, lapen Sonitpur, Lasodimsi exam labangke exam center bangke pado poniglo. Lapen date of answer key available labangke kidam tang hod 4 February 2025 11 AM malam si answer key bangke paklang poniglo. Lapen result status labangke non amat kidak not declare pusitok pon stami result ada dapat notice bang pi ponigelo. Laso notice mate result ki klang zia de labang ke non ki bang zia laso chiklo 23 June 2025 11 AM malam si result bangke nalitum langlong ikpo lapen pak langlong ikpo lapen Assam TET result date aputhak dak penaan ki tok pondo nalitum laso article long wang lopul det hek pon long exi lapen all other candidates will be able to download their mark sheet where total marks will be reflected including the weight age mark sheet wherever applicable lapen non la result dong se paklang lopul nali tum hoda admit card la penceng log mark sheet stami nali tum download long ikpo lapen adet labang e puthon ni lida nali tum hanan than pachini pon thu ikpo 23 June 2025 apor labang ke 11 AM si hotsi result bang paklang pon ikpo lapen nali tum result laing pulo tangte LABANGSO website long le nali tum dam stami chok maidamik.assam.gov.in LABANGSO website long stami result bang kelang long ikpo nali tum lapen preparation of Assam GT PGT TET merit list aputhak dak penaan ke tok pondo nali tum labang lang pono lapen result koson si kachilang nang jima la soputhak stami dak ke tok pen stami pachini pon iglo nali tum la non 23 ni LABANGSO video description along ni hola 23 ni bang link pabon ikpo la so link long nali tum ber ikon lapen hola so link long ber pon ikdet pen apio da page chingpu pon ikpo result page lapen nali tum application number lapen passport lapen nali tum ber nang po la ber iklo puta da nali tum TET result labang ke
download long ekpo mate thek pon long ekpo lapen admit card stamen nalitum hodak pen download long thopo lapen hola so admit card download lo upload ang nalitum print out ik denon lapen bi kawon lapen lason ata result ada nalitum teni igrinon dak 23 June 2025 arnisi paklang pon ekpo mate pi pon ekpo lapen nilinon pathiek pen nalitum afan notification la result apu labangso result apu thang non notification ke pi pon do so notification apu thang nalitum manang than pachini pon ekpo laben nalitum la screen long thek pon long exi la lo da notice ke pi pon lo result labangso result apu thang da ke tok pon do nalitum thek long ji lapen ola so nalitum copy ne technical jong result kiklang hot bar nalitum result chelangon edit lot nalitum technical support of stame dag number ke pi pon do la so number long nalitum call pen stame kirap labang ke nalitum long pon ekpo la koson se result ka chelang nang jima la pen copy problem se doma nalitum da contact iglo puta lang litum na kirap do nekpo la se ala TET result aputhak nangket kiwan pi mate nang than pon ji la bangkel an chotlo nalitum adet stame da thek pon long ekpo la pen labang so TET long ko mama abang fu abang pitum si ki tok dun ma nalitum jose tok dun bang do pulo tangte labang so video comment along nalitum than pichini igmen Asepinia video long bangal anleng ton ponding nang lasi domi thak mi kadu kavi karibitis 2.0 YouTube channel long kilang arado anafans tami nilihin pen kardom